Wäajen waut wia Gott dolla om daut Opfa beduat aus om dän, dee wia daut Opfa doahan jestalt haud? Mie jankat auntofangen met een Varsch, waut een Stekj trigj, waut ekj läsen deed, wan, bloos om ons een kjlien bät een Challenge jäwen ooda ons denkjen halpen, wäa ons Gott es, wäa Soton es un wua wie sent. En Lukas 22, 31, 32 sajcht et dit: "Un de Herr säd to Simon: Simon, moak die dit, Soton haft doarom aunjehoolen, junt soo aus Weit äwa een Säw to schekjen, oba ekj hab fa die jebät, daut du dienen Gloowen nich velieren muchst." Un aus ekj disen Varsch een Stekj trigj laus, dan docht ekj aun een Deel Dinja. Ieeschtens, wie kjennen ons no de Sied handreien, wua wie ons oajren äwa Soton, wan dee soo aunhoolent es. Un ekj weet nich, aus jie daut jleewen, daut Soton haft aunjehoolen, aul Läwenskjoakj äwa trigj to schedren. Oba daut näakjste Dinkj, waut mie oppfaulen es, daut Jesus sajcht nich: "Ekj hab Soton wajchjehoolen von die." Dee sajcht: "Ekj hab fa die jebät, fa een Dinkj, daut du dienen Gloowen nich velieren muchst." Un soo, et es een wundavolla Varsch. Voda, wie danken die, daut du ons goot best, daut du ons Jesus jejäft hast, daut wie kjennen no am komen, daut hee aunsteit fa ons. Ekj dank die vondoag fa disen Dach. Halp ons aun to denkjen, wäa wie sent un waut du von Väarajcht hast, wan wie no die komen. Herr, ekj dank die fa jieda eena, waut hia es vondoag, un ekj froag, daut du wurscht räden to ons, wies ons diene Wieed un wies ons, waut du wurscht jleichen vondoag ons to wiesen un ons to openboaren. Ons Thema vondoag es Jesus tweschen mie un Gott. Jesus aus Vemedla. Un daut Wuat Vemedla, daut es sea, sea wiet toopjenomen. Daut es meist goanich jenuach to sajen, bloos een Wuat Vemedla, wäajens daut haft een väl jratren Wieet aus waut wie en daut een Wuat sajen kjennen. Oba een Vemedla es een Wajch, aules waut doa es. Daut es tweschen mie un Gott. Un Jesus nemt disen Plauz. Un wie wellen een kjlien bät kjikjen no de Sied han. Ekj weet nich, aus jie daut jemoakjt han, ooda somebody haft junt daut veleicht mol vetalt, daut, wan wie sajen, daut Jesus ons Vemedla es, dan daut es nich fa ons aula jemeent. Eene Sort hia ekj dit Wuat, daut Jesus es een Vemedla, oba fa de 144.000 Juden. Ekj weet nich, aus jie daut mol jehieet han. Eenje Menschen wudden daut veleicht jleewen, daut Jesus kunn bloos doa Vemedla sennen. Nu daut, waut ekj erfoaren hab, waut ekj jleew un waut ekj finj en de Bibel, es daut nich jenuach. Jesus es Vemedla fa aule Menschen. Un dan, aus dee daut aunnämen ooda nich, oba Jesus es dis Vemedla, eemol waut doa, un Johnny räd aul een bät von, waut sien Läwen hanläd, daut du un ekj kunnen no Gott komen. Un ekj wudd jlikj disen Varsch läsen met junt toop. Un hia woa wie een kjlien bät no kjikjen. 1. Timotäus 2, Varsch 5 sajcht: "Wiels doa es een Gott un doa es een Vemedla, dee tweschen Gott un de Mensch steit, de Mensch Christus Jesus, dee sikj selfst hanjeef aus Leesjelt fa aule Menschen. Daut wia Bewies doafäa, daut Gott haben well, daut aule Menschen sullen jerat woaren." Un hia sent een poa Wieed bie. Hia es daut Wuat bie, doa es een Gott. Un daut es deeselwja Gott, waut wie kjanen em Oolen Tastament. Oolen Tastament lieet, daut doa es bloos een Gott. De Oola Bunt wiest ons emma no disen eenen Gott han. Oba dee haft hia een Wuat, doa es een Vemedla. Nu, un hia hab wie veleicht eenjemol de Idee, daut wie twee doavon moaken doonen. Doa es een Vemedla un doa es een Gott. Oba wan wie nu seenen doonen, dan woa wie en, daut deeselwja Gott, Jesus un Gott wieren 100 Prozent äwareen, en eent. Un Jesus stieech rauf von Gott, toom aule Menschen raden. Nu, doa sent dree Wieed, waut ekj wudd jleichen, daut wie hia soo seenen. Ieeschtens, Gott es eena. Un Jesus kjeem aus een Vemedla. Nu, daut wia goanich aundasch mäajlich, daut du un ekj no Gott komen kjennen, aus doa must een Vemedla sennen. Eena, waut ons friespräakjen deed. Un dit es daut Bilt, waut wie em Oolen Testament emma jeseenen haben, von dan, wua daut Jesaz nenkjeem, daut Gott velangt, wan de Menschen met am wellen en Jemeenschoft sennen, daut wudd derch een Vemedla sennen. Doa wia de Vemedla een Priesta, een Huagepriesta, waut doa enstonen deed fa dän Mensch bie Gott. Un soo, un wan doa nich een Priesta wia, dan wia uk goanich eene Jeläajenheit, daut de Mensch kunn no Gott komen. Daut wia meistens bloos de eensje Wajch, du must met een Opfa un daut Bilt, daut haft, un ekj wudd jleichen, daut wie doa een kjlien bät no kjikjen, dan von dee, daut wees aula no dit eene Opfa han. Daut wees doa han, daut du must eemol een Opfa sennen, waut de Mensch met Gott veseenen kaun. Nu, wan dit doa nich wia, daut Oole Testament, saj wie daut dan, daut de Menschen wieren em Trubbel. Wan doa nich een Priesta wia un nich een Opfa wia, dan wia doa goanich eene Jeläajenheit, daut de Mensch kunn met Gott veseent woaren. Un wie seenen von de Velkja, daut dee muaken sikj selfst dise Jetta, wua dee dan, wua daut Menschenvestaunt dan jleeft, dit woat ons met Gott connecten, dit woat ons Fräd jäwen. Un wie seenen väl soont. Un daut es noch vondoag noch en deeselwje Situation, wua de Menschen nich aun daut woare Opfa jleewen, doa but de Mensch something opp, wua dee jleeft, daut dee kaun met Gott sikj connecten. Un doa es en Werkjlichkjeit kjeene Leesunk fa. Daut wie kjennen aundasch no Gott komen aus derch daut eene Opfa, derch dän eenen Vemedla. En onse Kultua sent wie meist krakjt daut selwje Bilt. Un ekj jleew, daut haft to doonen met von wua wie rutkomen. Ons Hinjagrunt sitt ea no kathoolsch, wan wie no onse Kultua kjikjen. Ekj räd von miene ieejne Kultua. Wie wieren jelieet, daut Sind bekjanen must, wan du wust Fräd haben met Gott, Fräd haben met die selfst. Oba de Wajch von Sind bekjanen wiest ons emma no dise eene Persoon han, waut ons kaun met Gott connecten, waut nich Gott selfst es. Vondoag dän Dach, wan, un daut es fa Joaren soo jewast, un daut es nich toom daut schlajcht räden, oba ekj jleew, doa fält waut to vestonen von dit Bilt. Daut erwoat, daut de Jugend woaren bekjanen bie disen Priesta, bie disen Eltesta. Un dee woat ons dän Fräd jäwen kjennen. Un daut es een onjemaklichet Bilt, wan wie doaraun denkjen doonen, wan onse Kultua haft een faulscha Grunt oppjefoten irjentwua. Un daut es nich de rajchte Grunt. Em Oolen Testament seenen wie dit, daut Gott haud dit enjefieet fa eene Bedinjunk. Daut sull no een Opfa wiesen. Daut haud to doonen met Opfren. Daut haud to doonen met daut de Mensch wia jetrant von Gott. Un toom daut dee fresch met Gott kunn en Jemeenschoft komen, must doa een Opfa sennen. Oba daut Opfa wia nich jenuach. Doa must eene Persoon sennen, waut doa dit Opfa kunn fa Gott beeden. Un ekj wudd jlikj een Varsch läsen met junt toop, waut wie seenen en, aus daut Jesaz enjefieet wort. En 4. Mose 18, Varsch 1, doa sajcht Gott es dit to Aaron. Un de Herr säd to Aaron: Du un diene Säns un dien Staum, jie sellen de Schult droagen, wan em Heilichtum eene Veschuldjunk begonen woat. Un du un diene Säns met die toop, jie sellen de Schult droagen, wan biem Priestadeenst een Fäla jemoakt woat. Un dit es een sea strenjet Wuat, wan wie seenen daut Gott säd een Wuat to daut Volkj, oba nich bloos daut Gott daut säd. Wan dit passieren deed, doa wia de Strof. Aaron siene Säns kjeemen to Doot derch een Fäla moaken biem Priestadeenst. Nu, waut es een Priestadeenst? Von waut rät hee hia? Well, daut haft to doonen met dit eene Opfa, waut de Sinda, de Mensch es jetrant von Gott. Un jiedet Mol, wan de Mensch jesindicht haft, dan es doa een Velangen, daut dee well loos von daut, dee well frie von daut, dee well frie woaren. Un ekj jleew, wie haben aula een Velangen, daut wie wellen frie woaren. Vondoag es eene gaunz aundre Jeschicht. Oba to dee Tiet wia doa een Velangen dan, eene Erwartung von Gott un von daut Jesaz, daut doa must een Opfa jebrocht. Wäajen waut? Wäajens Gott es heilich. Gott kunn nich met dän Mensch Jemeenschoft haben, buta doa wia een Priesta tweschen. Un daut es een interessauntet Wuat, doaraun to denkjen. Daut sitt eenjemol meist krakjt soo aus daut Gott kjikjt dolla no dän Priesta un no daut Opfa, aus no dän, dee wia de Sind jedonen haft. Wiels doa wia een groota Wieet aun. Un wie woaren noch wieda doavon to seenen kjrieen. Wäajen waut? Wäajen waut wia Gott dolla om daut Opfa beduat aus om dän, dee wia daut Opfa doahan jestalt haud? Wäajen daut Opfa, daut must een Laum sennen, waut doa fälaloos wia. Een Laum sennen, waut doa wieedich wia to opfren. Daut Bloot must opp dän rajchten Wajch jehaundelt. Dit haft aule een Deel Wieet. Un ekj well nich too väl von daut brucken. Oba wie seenen doa een Dinkj, un daut es dit, daut must een Opfa jebrocht, waut doa een fälaloset Laum wia. Un doa wieren dree Persoonen, waut doa no dit Opfa kjikjen deeden. De Mensch, waut doa jesindicht haud, veleet sikj opp dit Opfa. De Priesta, waut daut Opfa beeden deed, must emma ieescht noch fa siene Sind opfren, ver daut dee kunn een Opfa beeden fa Gott. Un daut sitt eenjemol soo en daut Oole Tastament, daut Gott kjikjt dolla no daut Opfa un no dän Priesta aus no dän Mensch, dee de Sind jedonen haft. Wäajen waut wia dit? Gott haud een Plon. Von dan aus de Sind jetrant wia, de Mensch jetrant wia von Gott, Gott haud een Plon, daut dit wudd trigjjestalt woaren. Un von doa, wie haben daut Väarajcht, daut wie en dise Jnodenstiet läwen. Un daut wie hia kjennen sennen. Un daut es een sea wichtja Poat en ons Läwen, daut wie nich Jnod vesiemen doonen. Wan, latst haud wie dän Varsch doa. Un ekj jleew, väl mol wie vesiemen de Jnod, derch daut wie dit eene Opfa nich jleewen, nich woanämen. Nu, wan doa een kjliena Fäla begonen wia, dan de Strof kjeem opp dän Priesta. De Strof kjeem daut Opfa. De Mensch, wan de Priesta nu haud een Fäla jemoakt, un wan daut uk een Sinda es, un een fälahauftja Mensch, passieeden soone Dinja aus dit. De Mensch, waut doa jesindicht haft, es dan noch krakjt soo auf aus eemol. Am haft daut nuscht jeholpen. Bloos doa es, dit Gaunze es doa nu passieet. Un doa wia bloos de een Wajch, daut de Mensch kunn no Gott komen, derch dit Poat. De Priesta wieren en dee Tiet eene bestemde Tiet. Jieda Priesta wia een Mensch, soo aus ekj un du, oba jewält, toom disen Deenst doonen, un dee hauden selfst Fäla, un dee storwen. Dee storwen, wan dee de aula erreicht hauden. Un soo, doawäajen jankat mie met junt opp dise Varschen en Hebräa to läsen. Daut sajcht, daut dit Jesus oba, wiels hee läft, haft een Priestaaumt, daut nich opphieet. Un hia es daut wichtje Poat, wua wie vestonen kjennen. Jesus oba haft een Priestaaumt, daut nich opphieet. Jane Priesta, dee hauden eene Tiet, dee wia eene bestemde Tiet, un wan de Tiet aufjerant wia, dan must een freschen Priesta aun. Un dan sajcht hee, doawäajen kaun hee dee vollstendich raden, dee derch am no Gott komen. Hee läft eewich un bät fa an. Dit es dit wichtje Poat von wie aun dit Gaunze von daut Opfa denkjen doonen. Hia es daut wichtje Poat. Wie brucken krakjt soo eenen Hoogenpriesta, dee heilich, oschalich, rein, aufjesondat von de Sind es un hecha aus de Himmel es. Wie brucken eenen Vemedla. Un onen dän Vemedla sent wie krakjt soo domm auf aus en jane Tiet, wan daut Opfa nich aunjenomen wia. Disa haft daut nich needich, soo aus jane Hoogenpriesta aule Dach ieescht fa siene ieejne Sind opfren, ea hee daut Volkj äare Sind opfren kaun. Wiels daut deed hee dan eemol fa aulemol, aus hee sikj selfst opfad. Un hia es een feinet Bilt toom seenen, wan wie aun Jesus denkjen doonen. Vondoag es een gooda Dach toom ons erinnern. Em oolen Bunt must du een Priesta sennen. Un Jesus, aus hee sikj opfad, De Hebräa sajcht ons, hee wia daut Priestaamt. Hee wia de Priesta, waut dit Opfa brocht. Hee wia de Priesta, waut dit Opfa jeef. Hee wia dee, wäa doa en daut Aulaheilichste nenjinkj. Hee wia dee, waut daut Läwen hanläd, eemol fa aulemol. Un wäajen waut kunn hee daut? Wäajen hee wia von Gott jekomen, hee wia aus een Mensch jebuaren. Jesaja sajcht ons daut, daut ons es een Kjint jebuaren. Un dee sajcht ons uk dän Nomen, un dee sajcht, dän Nomen woat heeten daut Gott met ons. Un daut es wäa Jesus wia. Hee wia met ons un hee wia von Gott jekomen, oba hee wia nu met ons un hee haud dit Väarajcht, hee haud de Väarajcht, hee haud aul dise Dinja, waut daut brucken deed, waut een Priesta must haben, toom een Opfa brinjen. Bloos hee jeit doa met sien Läwen nenn. Jesus jeit met sien Läwen un lajcht daut doa han, un daut es een Opfa, wäajen waut, wäajen hee läft eewich. Daut Jesaz stald fälahauftje Mana aun, Huagepriesta to sennen, oba Gott sien Vespräakjen derch een Eed, daut lota kjeem aus daut Jesaz, sach dän Sän aun, dee eewich volkomen es. Un dit es een Poat, waut wie meist nich erkjläaren kjennen, wäajen waut dit Väarajcht, un wie haben daut Väarajcht von doa, daut wie kjennen aun dit Opfa jleewen. Dit Opfa, waut Jesus jebeet haft, waut hee vondoag noch beeden deit, un waut vondoag noch jellen deit, wan et sajcht, hee es eewich volkomen, daut es vondoag noch fa die. Un ekj weet nich, aus wie daut eenjemol sea noch schatzen doonen, ooda aun denkjen doonen, daut wie en Werkjlichkjeit, daut Gott jeef aules fa dise eene Uasoak, daut dien Opfa un diene Sind wudden jestrikjt sennen, derchjestrikjt sennen. Kolossa sajcht ons daut, dän Schuldschien, waut ekj un du veschuldicht hauden, de Sind, waut ekj un du veschuldicht hauden, worden doa derchjestrikjt. Aus hee eemol sien Läwen hanjeef fa aulemol. Un hee kunn daut derchstrikjen, de Sind, waut du jedonen hast, waut du doonen woascht, waut ver däm jedonen wieren, wäajens waut, wäajen hee haud aul de Dinja, waut daut brucken deed, toom een woarhauftjet Opfa brinjen. Un hee kjeem met sien ieejnet Bloot en daut Aulaheilichste nenn un brocht doa un dee wiest ons, daut hee steit doa en fa ons. Hee steit doa en fa mie un fa die. Un dan auf wie daut nu daut jleewen ooda aunnämen, oba dit es, wäa hee es un wäa hee emma sennen woat, sajcht hee fa ons. Daut es, wuarom Christus de Vemedla von een nieen Bunt jeworden es, daut dee, dee von Gott jewält sent, daut eewje Oafgoot kjrieen, daut an vesproaken es. Derch Christus sien Doot sent äare Sinden vejäft, dee see unja daut ieeschte Testament jedonen hauden. De Sinden, waut ver däm jedonen wieren, sent aula vejäft. Un aun disen Dach es en Werkjlichkjeit een Dinkj, waut wie wellen erreichen. Daut wie wellen ons erinnern, un wan du noch never dien Vetruen jesat hast opp dit een Opfa, dan es daut noch never nich volkomen jewast en dien Läwen. Wäajens waut, wäajens daut kost dän Harn aules. Hee jeef aules. Hee läd daut aula doa han. Daut Opfa wia een volkomenet Opfa. Wie finjen doa opp nich eene Städ, daut de Bibel een Dinkj erwoaten deed von dit Opfa, waut Jesus brinjen deed. Doa wia kjeen Fäla, hee haud kjeene Sind begonen. Wan hee haud jesindicht, dan wia daut Opfa nich volkomen jewast. Jesus haud kjeene Sind jedonen. Jesus haud kjeene Fäla jemoakt. Un doawäajen sajcht hee, hee es een eewja, volkomna Priesta von de Famielje. Un dit es dit Bilt, waut wie en onse Kultua noch emma nich aula vestonen haben. Wie haben daut nich aula aunjenomen. Ekj räd von miene Kultua, wäajens daut es miene Frintschoft, mien Hinjagrunt. Wie haben daut noch nich, wie sent noch nich bie dän Punkt jekomen, wua wie jleewen, daut dit Opfa es de eensje Wajch, waut ons woat bat doa brinjen, wua wie han wellen. Wie veloten ons noch opp, doa woat noch eene Jeläajenheit sennen, om dit derchtoarbeiden. Un dit es, en Werkjlichkjeit es daut aula derchjeoabeit. Daut es aula betolt. Un doa es kjeen Hopninj mea, waut en de Tookunft noch woat sennen. De Hopninj es dit eensje Opfa. Dit es de eensje Wajch, dit es de eensje Dinkj, waut Gott ons jäwen kaun, waut jenuach es fa aules, fa de Sind, waut du jedonen hast. Du hast kjeen wichtjret Opfa, waut du jeit to brinjen, aus dit, waut Jesus selfst deed. Hee läd sien Läwen selfst han, daut hee dee kunn frie moaken. Un derch daut ha wie dit Oafgoot to kjrieen. Derch daut sent wie een Poat jeworden von Gott siene Famielje. Un bloos derch daut es daut mäajlich, daut wie kjennen toopkomen un ons loten von Gott sien Wuat openboaren derch dän Jeist, waut hee jeef. Wan dit Oole Tastament jeef, kunn een Opfa brinjen, oba doa wia doano kjeenmol nich, daut dise Jemeenschoft foadich wia tweschen dän Sinda un Gott. Oba dit Opfa, waut Jesus brocht, daut ons vondoag noch connecten met Gott. Hee jeef sienen Jeist doatoo noch too, wäajen et een volkomnet Opfa. Un vondoag kjenn wie met am en Jemeenschoft sennen un wie kjennen no am komen direkt, soo aus du best. Du hast kjeene Erwartung von die, daut du ieescht dien Läwen endren motst. Un daut du ieescht jewesse Dinja motst nokomen un Laum oppfeeden. Ooda dien Läwen ieescht mol trajchtstalen met aule Menschen. Jesus sajcht, vondoag ha wie de Jeläajenheit, no am to komen, soo aus wie sent. Un du hast kjeene Forderung, waut du noch jedonen motst, aus een Opfa. Un hee kaun ons volkomen moaken. Eensich derch am un derch sien Bloot kjenn wie volkomen sennen. Un daut es de Uasoak, wuarom wie hia vondoag toop sent. Toom aun dit denkjen. Un ekj wudd noch eemol jleichen dit to sajen. Fa dee Junges, Mejales, waut noch never han dit Vetruen opp dit jesat, daut es eene goode Jeläajenheit vondoag. Wäajens waut? Wäajens Jesus kost daut aules. Hee deed daut actually fa die. Doa wia kjeen aundret, waut am wichtja wia, aus daut du wurscht frie sennen. Daut du wurscht de Jeläajenheit han, met Gott een Dach toop sennen, en Eewichkjeit. Opp dise Ieed ha wie doa noch dise Dinja. Un trigj no dän Varsch, wua wie met aunfangen deeden, Soton es hia hinjaraun ons toom vedoawen. Oba Jesus steit en fa die. Un wie kjennen no am komen. Un de baste Jeläajenheit es vondoag. De baste Jeläajenheit es, daut dien Läwen woat en Fräd sennen met Gott. Wan väle von ons, wie läwen, un ekj räd wada von miene Kultua, von wua wie häakomen. Un ekj jleew, wie sent schuldich aun daut, wäajens onse Frintschoft deit unja dit lieden, un wie han de Auntwuat. Un daut es dit, daut wie luren noch, daut doa woat noch eene bätre Jeläajenheit komen, wan wie dicht aun Enj sent, daut wie dan woaren kjennen Sind bekjanen un no Gott komen. Oba daut Sind bekjanen haft eenen aundren Wieet. No Jesus komen un am vetruen un dien Läwen opp am saten un dien Vetruen opp am saten, haft eenen gaunz aundren Wieet aus waut wie nu luren doonen. Un wie motten bat doa komen, daut wie dit seenen un dit kjanen lieren. Un wie wellen daut Owentmol hia vondoag nämen. Un daut haft, en Werkjlichkjeit haft daut een Wieet. Daut wie aun daut denkjen, waut Jesus dan deed. Doa jeit eene lange Erkjläarunk von to moaken. Oba ekj wudd jleichen, daut wie ons dit Bilt väastalen doonen, waut Jesus doa dan deed. Aus dän Owent ver däm. Jesus met siene Jinja, dee hauden, un Jesus sajcht, hee haft opp iernst een Velangen jehaut, dit eemol noch met siene Jinja toop sennen. Un stalt junt dit Bilt väa, waut de Bibel ons jeft. Jesus met siene Jinja aum Desch, un spazieren doa, en Jemeenschoft, un äten, wie läsen daut doa, daut dee eeten toop. Un wäarent dee eeten, daut dee doa toop wieren un bloos eene goode Tiet hauden, nemt Jesus daut Broot, dankt doafäa un fangt aun uttodeelen. En Werkjlichkjeit, waut Jesus doa wiesen deed, es de Jinja, mien Läwen woat weinja opp dise Ieed, oba ekj jäw junt Läwen. Un ekj wudd jlikj noch eemol dit Wuat to brucken. Jesus wia vollkomen. Un stal die väa, daut hee jeft von daut Vollkomne, jeft hee die. Un dee sajcht to de Jinja, jiedet Mol, wan jie dit doonen, dan denkjt aun mie. Wäajen waut aun am? Wäajen hee es de vollkomna Sän. Hee es de vollkomna Priesta. Hee es daut vollkomne Laum, daut vollkomne Opfa. Hee es dee, wäa kaun en daut Aulaheilichste nengonen fa Gott un enstonen fa ons. Un daut es de Uasoak, wuarom wie hia toopkomen, om aun am denkjen. Un jrod soo sajcht hee uk, nodäm daut, dee nemt daut Kuffel un dankt doafäa. Un dan sajcht hee: "Drinkjt aula doavon, wiels dit es mien Bloot en dän nieen Bunt, daut fa aule vegoten woat, daut dee kjennen de Sinden vejäft woaren." Daut an kjennen de Sinden vejäft woaren. De niee Bunt. Un wie motten daut vestonen kjennen, wan dee von een nieen Bunt rät, dan mott wie daut weeten, doa wia een aundra Bunt. Doa wia een aundret, waut doa wia. Oba dis niee Bunt es een vollkomna. Hebräa sajcht ons uk, wan de ieeschta een vollkomna jewast wia, dan wia daut goanich needich jewast, een tweeda to haben, een tweeda Bunt haben. Oba Jesus sajcht, dit es de niee Bunt. Dit es daut Tieekjen von de niee Bunt, daut daut een vollkomna es. Un daut es wuarom wie toopkomen toom aun dit denkjen. Un daut es uk wuarom hee ons kaun frie moaken, wan ons fält frie to moaken. Ons Thema dise Tiet es aul wieetvoll jewast von werkjlich frie sennen. Un ekj wudd jlikj bloos een Dinkj tootosajen. De werkjliche Frieheit es aul doa aunjestalt. Oba nich aule von ons läwen en de werkjliche Frieheit. Wan soo aus Jesus aum Kjriez storf, dan deed hee daut gaunz foadich moaken. Wan waut sent wie dan nich werkjlich frie? Wan wie haben daut noch nich met Gott connected. Un daut es waut wie kjennen doonen. Derch dit, sajcht daut, derch daut Jesus sien Bloot vegoten deed, kjennen ons de Sinden vejäft woaren. Daut es eene Uasoak. Daut es een Wajch. Derch daut Opfa, derch daut Laum. Ons jeft et eene groote Freid, daut du die vondoag jewält hast, met ons toop to horchen. Onse Welt läft vondoag en Diestanis, en Angst un en Oamoot. Wan du irjent een Frint hast ooda irjentwäm weetst, wäm dise Bootschoft wudd Moot moaken, dan wudd wie jleichen, daut du wurscht dise Bootschoft met däm metdeelen. Un wan du von dise Jäajent best, wua Läwens Kjoakj es, ooda du noch mol hast jeräakjent von aundawäajes to besieekjen, wie wudden die sea enloden, komm ons besieekjen. Onse Däaren sent op fa aule Menschen. Wie komen hia aule Sindachsmorjes toop Klock 9:30 toom Koffe drinkjen, toom spazieren un Jemeenschoft haben. No daut dan ha wie goode läwendje Leeda, noch eene Bootschoft, waut doa praktisch es, waut doa woat dien Läwen säajnen un die Moot jäwen. Dan well wie die oba uk sea enloden, Poat to sennen von onse Läwensgruppen. Dit sent kjliene Gruppen, wua wie derch de Wäakj toop komen. Hia moak wie daut perseenlich. Hia komen wie toop toom bäden, toom spazieren, toom lachen un goode Jemeenschoft haben. Wan die Frind fälen un du wurscht jleichen Poat to sennen von soone Grupp aus dit, dan foon ons no de Numma, waut hia unjen aunjejäft es, ooda schriew ons aun WhatsApp, ooda besieekj ons aun onse Webpage, läwenskjoakj.com. Ons jeit daut scheen, daut wie kjennen Poat sennen von de goode Plons, waut Gott fa dien Läwen haft. Wan du wurscht jleichen aule Wäakj onse Bootschoften en to woaren, wanea dee aun YouTube nopp komen, dan wudd wie jleichen, daut du wurscht disen subscribe, uk dän Klinja drekjen, soo daut wurscht du daut enwoaren.